La ballata di Robert Capa e Zi' Mengucci alla Radicosa. 4 gennaio 1944. Nu biello giovane, na macanetta a mano, senza fucile, senza bomba a mano, semp'isse annanze, qualche volta a dreta, con un coraggio che non si può ripetere, per ripigliare gli fatti della guerra e la meglio gioventù accisa in terra. A Santo Pietro s'aunetta gli soldati, passaglia per San Mucro lazzariata, fridda, acqua, viento, neva, cannonata, non ci manchetta niente alla nottata. Un inferno che nessuno si aspettava, agli paese gli solo ripensato. Biegli appostati renda gli rottuni, gli tedeschi sparavano con cannone e chi li ha nasconnuto alla uscaglia con la mitraglia facevano accisaglia. Ma la guerra è guerra e chi gli canadese, abituati a combattere corpo a corpo, chi con le bombe, chi con gli curtielli, all'arma bianca tutti li stranieri. Quando schiaretta la mattina fatta, regli quattro in nare 44, ralla furcella alla cannavinella, ralla croce de macchia a Santo Leonardo, se varierono riusciti tanta soldati e nate tante ragli cemmerone pelate. Gli aveva smicciata alla casa sia si si menguccio con gli cannocchiale. Leste correnne pigliette la mantella, gli scetta annanzi con le mani alzate. Ello Frienz alluccava e s'addunette che steva a chiagna per la contentezza. Thank you, thank you, paesà, I'm friend. E addenucchiata annanzi a un soldato, gli facette la mano insanguinata. Nato soldato faceva annanzi e drete, fotografava e ienna a parte a rete. Un biello giovane, una macanetta a mano, senza fucile, senza bomba a mano, sempre annanzi, qualche volta a drete, con un coraggio che non si può ripetere, per ripigliargli fatte la guerra e la meglio gioventù accisa in terra. Good morning, soldato, what's your name? My name is Robert, Robert Capa. I am photographer, and you? I am Domenico, photographer me too. Miezzo tedesco, inglese e italianese, alla buona in simpatia ognuno intese. Gli portette alla casa e zi Carlina mettette in tavola certe ricottelle, pane, saucicchia, cace e pure luina, fatta alla vigna la canavina. Che la razia redire a donna Scetta e ancora era capì come facette. Thank you, my friend, diceva sempre capa, e se Menguccio, che se mettette in capa, riappiglià la macchinetta sia come a nu agliungiello per pazzia. E va rossa 10 volte che la recapa, e tutte e due si facevano una risata. Roppano poco, arravetto un soldato, con su Michele in guoglia insanguinata, gli aveva trasuto ranno calcagna una scheggia impazzuta alla montagna. Gli facevano assettare uno scanniello, gli marichierono con quattro pannolielli. E arrivarono ricorsa pure gli bucci, renta alla stessa casa di Semenguccio. Ripigliette tutte cose Robert Capa, e che potette uscire che capa, guardette che la scena all'antrasarta facette con uno scatto un ritratto che ancora vuoi può essere rapparata alla più bella pietà mai ripettata. Le due femmine come due Marie guardano tutte e due impaurite e bie gli umiere che soldati che agli uggeli sta a rappezzare gli operazzi Michele. Reie la costa si menguccia in mezzo, a dretto gli soldati canadesi, e ne cantra d'Agostino si terzeia la sigaretta in bocca e si arrecreia. Come on, come on, allucchetto un soldato, ci serve un uomo che ci fa la strada. Senza pensare due volte si menguccia, chiocchiere, guardamacchia e cappiglione facettissero a guida gli plotone. Ra bravo suonatore sabbiette, repuzzo buono e a passero organetto. N'accompagnette parecchio alla montagna e gliela assetta gli cemmerone chiana. Poi utette per sotto a Vallammierte, agli allone e agli collo murato. Raddò con una schiarita zaverette, chiaia, cupporchia, truocchia e poi alla fine pure gli commentere Montecasino. S'addunette però che quella vista a così bella s'eva fatta trista. A verembonda spara e cannonata s'allustrirono gli occhi agli soldati. Isse sapevano che allora che evano aí e tanta risse ci evano a morire. Fenuto de passà la rara cosa, tenierano partì per Sant'Ottore. Stucchierano a dritto per sotto alla curvara, poi agli rottone per tutto non ripara. Calierano a balla per la Sarientina, rende conforto alla popolazione, piena di fame, brucchie e malattie, ra 4 mesi tra rotte e zuzzarie. Intanto Capa, 'ncoppa alla montagna, eva già ripigliata Zicarlina mentre insegna gli posto della mina. Alla forcella in crocetta si concetta, gli mantasino annanzi, una maglietta, la casa in capo renta una fiscella, gli occhi avvasciati e con la rabbia in pietto. E Luisa Vendittelli, guagliungella, la custatella nura, una unnella, miezza alla neva, le scarpe degli frate, tutta antasita per fredda e cannonata. Non so fotografie, so gli chianti di tutti gli sfollati degli mondo. Un biello giovane, una macanetta a mano, senza fucile, senza bomba a mano, sempre innanzi qualche volta a dretto, con un coraggio che non si può ripetere, per pigliargli fatte la guerra e la meglio gioventù accisa in terra. Se stette per un giorno, poi tornette, calenne per la nuce e per Ceppagna, fino a Venafre, sotto alla montagna. Ricorsa a Anzio e poi alla Normandia, per gli Oddidei, a sparare fotografie. Potierono passare 2 settimane, se siamo in cuccio con una lanterna a mano, tenette io a dreta gli copone che stava a dreta agli capannone. Non lo fosse mai fatto, era destino. Si sfracelletta all'aria con una mina. A quella botta la povera Zicarlina, che stava rendo con la vrocca a mano, capette tutte cose, scette fuori, ma non si vedeva niente per lo scuro. Si struietta a chiamare Mangù, Mangù, ma se Manguccia non rispondette più. Una buca rossa, un corpo spetacciato, tutto venuto, tutto scancellato. Come hanno lampa gli mannetta a mente che gli treno della Russia che partiva e per la prima volta gli vedeva, vieglio, giovane, pieno di speranza e si promettevano per la vita annanzi. Non allucchetta, non alluccava mai, come una lutania ripeteva: Signore, che siamo fatta per meritarci st'ora? Chiagnette via fino alla mattina. Vedette gli capiglione all'ocannanza, nu petaccio di cossa e poi un braccio, verso la stalla, una scarpa e qualche straccio. Gli capo gli trovier una balla agli orti di Giovannone, alla ripa sotto. A mano raccogliette l'ossa, se Luigi l'aiutette a fare una fossa e gli abbalierne per coppa alla macera, facendo scina preta per requere. Dopo 2 mesi, sempre alla canavina, un soldato chiamette a Carlina. Portette un giornale americano, tutto illustrato, tutto scritto strano, con le foto di capa e con gli scatti di chi gli quatti in nare 44. Gli maestri, con chi gli rialucce, volette dice grazie a zio Manguccio, amico sconosciuto per un giorno, come un caccioniello sempre intorno, nome che pissa si mettette in posa, renta gli infierno la rara cosa. E ci avette ragione, che allora sa unirne per sempre in secolore. Riesce a rob, miezza nata guerra, capa tosta, povero guaglione, veretta nata volta a Zamenguccia. Gli va aiuto a rice attiente in Indocina, ma non facette a tempo, era destino. Zumpetta all'aria, purisse per una mina. Con la lei canguoglia e con gli scatti, reglio 25 mai 54. Se muretta così, a 40 anni, senza sapere come, senza sapere quando, per fuori a dreta hanno suono e non mandato. Endre Erno Friedman, Rit Robert Capa. No bieglio giovane, una macanetta a mano, senza fucile, senza bomba a mano, sempre innanzi qualche volta a dreta, con un coraggio che non si può ripetere, per ripigliargli fatti della guerra e la meglio gioventù accisa in terra. Ma l'erba è lesta a bugliare lo sangue a terra, e gli omun è pronto già per nata guerra.